Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сутлӑхра эмел ҫителӗклӗ. Чӑваш Енре пурнӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ препаратсен хакӗ 3% ытла чакнӑ. Кивелме пӗлмен пуянлӑх чӑвашсен ҫи-пуҫӗ. Шупашкарти ӳнер училищин вӗренекенӗсем Раҫҫейри ӑмӑртуран гран-припе таврӑннӑ. Пултарулӑха чир-чӗр ура хураймӗ. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем профессисен наци чемпионатне хатӗрленеҫҫӗ. Пурнӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ эмелсен хакӗ 3% чакнӑ. Ҫакна тӑхӑр уйӑх кӑтартӑвӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Эмелпе тивӗҫтерекен тытӑма республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министерстви сӑнасах тӑрать. Эрнесерен аптекӑсенче тӗрӗслевсем йӗркелет. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен ирттерекен канашлура пӗлтерчӗҫ. Унсӑр пуҫне ытти ҫивӗч ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Сывлӑхшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ эмел хакӗсене патшалӑх палӑртать пулин те хӑш-пӗр аптека хуҫи ҫав-ҫавах препарат хакне хӑйне кирлӗ пек улӑштарать. Ҫакна шута илсе республикӑн конкурентлӑ политикӑпа тариф енӗпе ӗҫлекен патшалӑх служби 10 хутчен тӗрӗсленӗ. Улттӑшӗнче йӗркене пӑснине ҫирӗплетнӗ. Куншӑн яваплисене 55 000 тенкӗлӗх штраф тӳлеттернӗ. Канашлура грипран прививка тӑвас ӗҫ республикӑра мӗнле пурнӑҫланнине те сӳтсе яврӗҫ. Аса илтеретпӗр, ӑна чи малтанах ача сачӗсене ҫӳрекенсене, шкулта вӗренекенсене, медицина ӗҫченӗсене тата 60 ҫултан иртнисене тӑваҫҫӗ. Пӗрисем кашни ҫулах прививка тутарма тӑрӑшаҫҫӗ пулсан, теприсем васкамаҫҫӗ. Чирлесен кӑна тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Ҫакӑ вара питӗ тӑкаклӑ пулнине палӑртрӗ республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов. Сӑмахран, пӗр вакцина 200 тенкӗ ҫеҫ тӑрать, эмелсем вара питӗ хаклӑ. Сыватмӑшра сипленекен ҫын валли 90 000 тенкӗрен пуҫласа 500 000 таран тӑкаклаҫҫӗ. Прививка грипп чирӗнчен асӑрхаттармалли чи витӗмлӗ мел шутланать. Ҫакна шута илсе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вакцинаци ӗҫне малалла тӑсма ыйтрӗ. Республикӑн ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев кӑҫалхи кӑтартусемпе паллаштарчӗ. Ӗҫсӗррисен шучӗ 20 процента яхӑн чакнине асӑнчӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пурӗ 37 000 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Ҫамрӑксемпе уйрӑмах тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗренӳрен пушӑ вӑхӑтра укҫа ӗҫлесе илмешкӗн май туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи куна илсен ӗҫ шыракан пӗр ҫынна 4 ваканси тивӗҫет. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров. Укҫана еплерех тӗрӗс пухмалла е тӑкакламалла, кивҫен илес тесен ӑҫта каймалла? Кун пирки нумай ҫын пуҫ ватать. Ыйту хуравӗсене шыранӑ май ултавҫӑсен серепине лекесрен те сыхланмалла. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене тӗрӗс татса пама вӗрентсе Финанс министерстви ҫӗнӗ проект пуҫарать. Укҫа-тенкӗ тытӑмне тӑтӑшах ҫӗнӗлӗхсем кӗрсе пыраҫҫӗ, анчах чылайӑшӗ вӗсем пирки пӗлсех каймасть. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тесе Чӑваш Ен Финанс министерстви хастар ӗҫлет. Кӑҫалтан 5 пӗлӳ ҫуртӗнче шкул ачисене укҫа-тенкӗ ҫаврӑнӑшӗн йӗркине вӗрентме пуҫланӑ. Малашне ҫакнашкал хушма пӗлӗве ытти шкулсенче те илме пулӗ. Ятарлӑ кӗнекесемпе вӗрентӳ пособийӗсем туянма республика бюджетӗнчен 10 миллион тенкӗ ытла уйӑрӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫемье малалла аталантӑр тесе пирӗн ӳсекен поколени те, шкулта вӗренекен ачасем те ҫак вӗрентӗве, ҫак пӗлӗве вӑхӑтра илмелле. Ҫавӑнпа та тепӗр ку ҫулта республика бюджетӗнче те укҫа-тенкӗ уйӑрса хӑвартӑм кӗнекесем, учебниксем илме шкулсем валли. Ҫӗнӗ проекта пурнӑҫа кӗртме Финам инвестици компанийӗ пулӑшать. Унта тӑрӑшакансем ҫамрӑксене налук тытӑмӗ еплерех йӗркеленсе пынине уҫса парӗҫ. Кредит, депозит тата ытти анлӑ сарӑлнӑ ӑнлавсемпе паллаштарӗҫ. Банк карттисене ултавҫӑсенчен сыхлама вӗрентӗҫ. Илнӗ пӗлӗве вара тӗрлӗ олимпиадӑсемпе ӑс-тӑн ӑмӑртӑвӗсенче тӗрӗслеме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Рифат Фаткуллин, Александр Петров. Шупашкарти Гагарин кӗперӗнче синкерлӗ вырӑн тупса палӑртнӑ. Паян ирхине ҫула тухнисен чылай вӑхӑт пӑкӑра ларма тивнӗ. Ҫул-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх кӗпер ҫинче шӑратса тунӑ ҫӗвӗ тапраннӑ иккен. Ҫак йывӑр лару-тӑруран тухма васкаварлӑ юсав ӗҫӗсем ирттерме тивнӗ. Гагарин кӗперӗ ҫинче плитасене сыпӑнтарнӑ йӗрсене 2 ҫул каялла ҫеҫ ҫӗнетнӗччӗ. Вӗсен сахалтан та тата 2 ҫул ҫирӗпех тӑмалла пулнӑ. Анчах та палӑртнӑ вӑхӑта чӑтайман. Послужил выход из строя данной пластины. Эпир халь асфальт ҫийӗн тухса тӑракан плитана сваркӑпа шӑратса ҫыпӑҫтарса хуратпӑр. Ӗҫсене паян вӗҫлетпӗр те автомашинӑсене яратпӑр. Паян ҫул-йӗр ӗҫченӗсен кӗперӗ сиенленнӗ пайне ҫумӑр айӗнчех юсама тиврӗ. Каҫ пуласпа Гагарин кӗперӗ ҫинчи ҫула уҫнӑ. Шупашкарти троллейбус управленийӗн ӗҫӗ-хӗлӗ тата малашӗ кашнине пӑшӑрхантарать. Пысӑк парӑмра пулнипе вӑл хупӑнасла сас-хура та ҫӳрет. Лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатас тесе нумай пулмасть оптимизаци планӗ те хатӗрленӗччӗ. Унпа килӗшӳллӗн мӑйракаллӑ транспорт ӗҫне иртерех вӗҫлемелле, рейссен шучӗ чакмалла. Халӑха, паллах, ку ҫырлахтармасть. Паян тӗп хула администрацийӗнче троллейбус ыйтӑвне тепӗр хут пӑхса тухрӗҫ. Канмалли кунсенче обществӑлла транспорт ҫӗнӗ расписани ҫине куҫрӗ. Рейссем сахалланаҫҫӗ, анчах та мӑйракаллӑ техника ҫӳрес вӑхӑт вара тӑсӑлать. Аса илтеретпӗр, юпа уйӑхӗнче промтрактор тата агрегат заводӗнче тӑрӑшакансем ӗҫ хыҫҫӑн киле таврӑнма троллейбуссем ҫуккипе ӳпкевсем ҫырнӑччӗ. Мӗншӗн тесен юлашки троллейбус вунӑ сехетсенче ҫӳреме чарӑннӑ пулнӑ. Ҫӗнӗ расписани вара ҫак йывӑрлӑхран хӑтарӗ. Тӗслӗх вырӑнне пӗрремӗш маршрута илетпӗр. Вӑл ӗҫ кунӗсенче ирхи тӑватӑ сехет те 44 минутран пуҫласа каҫхи 23 сехет те 22 минутчен ӗҫлӗ. Канмалли кунсенче вара 22 сехет те 32 минутчен ҫеҫ. Тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков заводсенче ӗҫлекенсем троллейбуспа ҫӳремеҫҫӗ пулсан раштав уйӑхӗнче расписание тепре пӑхса тухассине пӗлтерчӗ. Малалла Хӑтлӑ тавралӑх федераци программи мӗнле ӗҫленине пӑхса тухрӗҫ. Вӑл пулӑшнипе Шупашкарти чылай кил-картишне тирпей-илем кӗртнӗ. Анчах та хӑш-пӗр вырӑнта ӗҫсем вӗҫленмен-ха. Ҫакна подряд организаци хӑйӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫламаннипе сӑлтавлаҫҫӗ. Тӗп хула администрацийӗнче ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пайӗн пуҫлӑхӗ Олег Белов картишсенчи ӗҫсене тепӗр вунӑ кунтан вӗҫлеме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Александр Петров. Ҫулталӑкри виҫҫӗмӗш ҫӗнтерӳ. Атӑл политриадпа иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра чӑваш модельерӗсем ҫӗнтернӗ. Шупашкарти ӳнер училищи халӑх ҫи-пуҫне кӑтартса гран-при илме тивӗҫнӗ. Хамӑршӑн тӗлӗнмелле ҫук тумтир пысӑк подиум ҫине те тухма тивӗҫлине Мальвина Петрова корреспондент курса ӗненнӗ. Ӗлӗк чух чӑваш хӗрӗсем хӑйсен тантӑшӗсемпе тӗрӗ ӑсталӑхӗнче ӑмӑртнӑ тет. Камӑн ҫӗвви илемлӗрех те кӑткӑсрах, ҫав пикене качча илме юравлӑ тесе шутланӑ. Хӗрупраҫӑн ҫаврӑнӑҫулӑхӗ иксӗлмен-ха. Сӳс хӳреллӗ хурҫӑ йытӑ пӗр кӗрет те пӗр тухать, шӑрҫа ярӑмӗ явать. Ҫапла тӑватӑ ҫул кӗнекерен уҫланӑ пӗлӳ шайӗ куҫ умне тухса тӑрать. Сӑран атӑсене ҫинҫе кӗлӗллӗ туфлисем улӑштарнӑ, кӗпе аркисем кӗскелнӗ, кӗмӗл нухратлӑ йывӑр капӑрлӑх самай ҫӑмӑлланнӑ. Апла пулин те ламран лама куҫса пынӑ еткерлӗхе пӑсас тени мар, ӑна ҫӗнӗ варкӑш кӗртсе хальхи ҫын куҫне илӗртмелле тӑвас тенӗ пулас модельерсем. Юрату юрри коллекцие куҫ хывмасӑр тӑрайман Чулхулара иртнӗ конкурсри тӳресем те. Раҫҫей шайӗнчи аслӑ шкулсен ӑмӑртӑвӗнче Шупашкарти ӳнер училищи гран-при выляса илнӗ. Ҫак коллекцисемпе эпир тӗрлӗрен конкурсра хутшӑнса призовой вырӑнсем илетпӗр. Мускавра «Золотая линия» тата Йошкар-Олари «Исток». Ак малтанах мар эпир Чулхулари «Волжская палитра» конкурсра гран-при илтӗмӗр. МХАТ ВГИК студенчӗсене хыҫа хӑварнӑ училище пикисем ҫавӑн пекех «Хура истори» ятлӑ коллекци те хатӗрленӗ. Вӑл та ятарлӑ номинацисӗр таврӑнман. Тӗрлӗ ҫӗршыври тӗрлӗ тапхӑрти ҫи-пуҫ тӑватӑ ҫул пухнӑ пӗлӗвӗн пӗтӗмлетӗвӗ. Пирӗн вӗренӳ программине тӗрлӗ усӑллӑ предметсем кӗреҫҫӗ. Ун шутра истори костюмӗ. Эпир унта тӗрлӗ вӑхӑтри тата халӑхсен костюмӗсемпе паллашатпӑр. Ун шутра чӑваш костюмӗ те пур. Пире ҫак костюмсем питӗ килӗшрӗҫ, ҫавӑнпа эпир коллекци тума шутларӑмӑр. Ҫак коллекци 13 костюмран тӑрать. Ултӑ халӑх костюмӗ тата унӑн стилизацисем. Урӑхла каласассӑн пирӗн шутпа хальхи чӑваш костюмӗ. Вӗсене тума эпир тӗрлӗ ӳнер техникисене усӑ курнӑ. Ун шутра тӗрӗсем тата кӗмӗл укҫа евӗрлени. Пулас театр декораторӗсем ҫӗленӗ ҫи-пуҫпа сцена е подиум тӑрӑх кӑна утма пулать тесе ан шутлӑр. Несӗлсен ҫулӗпе пыракан, хальхи сывлӑшпа сывлакан хӗр-упраҫ ҫакнашкал капӑрлӑха кулленхи пурнӑҫран уйӑрас ҫук. Тӗлӗнтерес тесессӗн ыттисем пек мар, хӑв пек пулмалла. Ҫапла кӑна ҫӗнтерме пулать. Пирӗн халӑхӑн вара кӑтартмалӑх пуянлӑх пур. Унпа тӗрӗс усӑ курмалла кӑна. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арена Гавелян. Чӑваш кинематографийӗн пуласлӑхӗ пурах. Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивальне йӗркелекенсем ҫакна ҫирӗплетсех калаҫҫӗ. Черетлӗ виҫҫӗмӗш фестиваль паян Ҫеҫпӗл кинотеатрта уҫӑлчӗ. Пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ 2015-мӗш ҫултанпа киноискусствӑра ӗҫлекенсене те, куракансене те пӗр чӑмӑра пуҫтарать. Фестивале йӗркелекенсем ҫӗнӗлӗхсем тата кӗтменлӗхсем чылай пуласса шантараҫҫӗ. Конкурс программине пӗтӗмпе 9 документлӑ, 7 илемлӗ тата 2 анимаци фильмсем кӗртнӗ. Унсӑр пуҫне конкурса кӗмен 12 картина тӑратнӑ. Курмалли, пӗлмелли вара кинофестивальте чылай пулать. Пӗтӗмпе кинофильмсене 18 номинаципе хаклӗҫ. Ачасене мультфильмсем кӑтартӗҫ. Кинофильм авторӗсемпе вара тӗлпулусем, ӑсталӑх класӗсем иртӗҫ. Ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе тӗнче кубокне хутшӑнас килет-и, чаплӑ спортсмен пулмасан та лекме май пур унта. Калӑпӑр, волонтерсен йышне кӗме май пулӗ. Раштав уйӑхӗн 3-4-мӗшӗнче Шупашкара чи вӑйлӑ хӗрарӑм-кӗрешӳҫӗсем килсе ҫитӗҫ. Вӗсем республика Пуҫлӑхӗн парнине ҫӗнсе илессишӗн иртекен тӗнче кубокне хутшӑнӗҫ. Ҫавна май халӗ волонтерсен ушкӑнне йӗркелеҫҫӗ. Енчен те эсир 16 ҫултан аслӑрах тата акӑлчан чӗлхине чухлатӑр пулсан электронлӑ майпа ҫыру ҫырма васкӑр. Ырӑ кӑмӑллисен йышне кӗрекенсене тӗрлӗ енлӗ кӑсӑклӑ ӗҫ-пуҫ кӗтет. Вӗсем хӑна ҫурчӗсенче те, транспортра та, пресс-центрта та, ӑмӑрту иртекен вырӑнта та ӗҫлӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗтӗмпе 65 хастара суйласа илӗҫ. Тӗплӗнрех Чӑваш Республикин Спорт министерствин сайтӗнче пӗлме пулать. 67 регионтан 900 яхӑн студент Мускав хулинче професси ӑсталӑхне тӗрӗслеме хатӗрленет. Вӗсен шутӗнче чӑвашсем те. Абилимпикс яппун чӗлхинчен куҫарсан пултарулӑх олимпиади ятпа иртекен ӑмӑртӑва сывлӑхран хавшак ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вӑл чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче иртет. Пуҫ усман чӑрмавсене парӑнтарма пултаракан вӑйлӑ та ӑслӑ-тӑнлӑ яш-кӗрӗмпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Кӗреш юман пек ҫирӗп вӑйпитти ҫамрӑксем алӑра смартфон вырӑнне каскӑч таврашне тытни, ӗҫлени пӗрре тӗлӗнтерет, тепре чӑвашлӑхра арсем пӗтменнине ҫирӗплетет. Ҫакнашкал черчен те вӗтӗреш чӗнтӗрлеме тӳсӗмлӗ те ӑста арҫын алли кӑна пултарать пек. Чун канӑҫне тупмалӑх е хырӑм выҫҫине тӑрантармалӑх кирлӗ ҫакӑ тесессӗн. Малалла ҫак профессине пурнӑҫпа ҫыхӑнтарса ӗҫлесе пурӑнма паллах та, чтобы ӑс илме ытларах, чтобы малалла ҫӑмӑл пултӑр мана ҫавӑн пек ӗҫлеме. Ну, халь пока что конкурса хатӗрленетпӗр московский чемпионата. Ҫавӑнпа та хатӗрленеп киле кайса ҫавӑн пек нумайрах. Чирлӗ е сусӑр темеҫҫӗ вӗсем хӑйсем пирки. Ыттисенчен кая маррине куллен-кун ӗнентернипе те ҫырлахмаҫҫӗ. Ӑмӑртура тупӑшса хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Алексей Додоновӑн Мускавра ҫакнашкал хаҫат-журнал сӗтелӗ ӑсталама тӳр килӗ. Катя Сергеева вара ҫӗвӗҫсен пултарулӑх ӑмӑртӑвне кайма хатӗрленет. Эп ӗҫлеме пуҫланӑ пиллӗкмӗш класра труд урокӗнче мана килӗшсе кайса эп килтӗм хулана вӗренме. Кирлӗ пулсан эп ӗҫлеме пултаратӑп ыттисене валли те. Эп ҫӗлеме пултарап юбка, халат, брюкисем, постельный бельесем. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче 7 ҫын. Республикӑри тапхӑрта ҫӗнтернӗскерсем хӑйсен ӑсталӑхне Мускавра тӗрӗслесе пӑхасшӑн. Пӗлтӗрхи наци чемпионатӗнче вӗсенчен аслӑрах вӗренсе пынӑ Николай Кудряшов пекех пӗрремӗш вырӑнпа таврӑнас ӗмӗтлӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.